Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Eca Channel ya teman-teman. Dalam kesempatan ini saya akan memberikan ramuan untuk ayam yang kena penyakit ngorok ya, atau ayam yang kena pilek dan sesak napas ya. Namun sebelum lanjut, dukung terus channel ini dengan cara like, komen, serta subscribe agar kami semangat untuk menyajikan informasi yang insya Allah bermanfaat untuk teman-teman sekalian. Baik teman-teman, untuk ramuan ayam yang ngorok atau ayam yang sesak napas dan juga pilek ini saya menggunakan ramuan yaitu daun kelor, bawang putih, dan juga tolak angin ya teman-teman. Tentunya semuanya ini memiliki kandungan yang luar biasa ya. Jika teman-teman tidak menggunakan tolak angin juga bisa, tapi dengan menggunakan banyak bahan ya, seperti hanya kayu manis dan lainnya. Untuk manfaatnya sendiri untuk kelor ya teman-teman, saya jelaskan. Manfaat daun kelor dan bawang putih ini untuk ayam ngorok adalah sebagai obat tradisional dengan kandungan antibakteri dan anti radang yang dapat membantu meredakan gejala pernapasan ya, atau pilek. Bawang putih membantu melawan patogen penyebab infeksi ya, sedangkan daun kelor bisa meningkatkan daya tahan tubuh ayam secara keseluruhan, yang secara tidak langsung akan membantu penyembuhan ayam karena ngorok atau pilek ya teman-teman. Itu diantaranya manfaatnya. Untuk lebih jelasnya untuk manfaat bawang putih, yang pertama adalah sifat antibakteri ya. Ini sifat antibakteri bawang putih kaya akan senyawa antibakteri dan anti radang yang efektif untuk melawan bakteri penyebab infeksi saluran pernapasan, sehingga dapat meringankan gejala ngorok pada ayam. Ini ya. Yang kedua yaitu meningkatkan imunitas ya. Kandungan pada bawang putih dapat meningkatkan sistem kekebalan tubuh dan bisa melawan infeksi pada ayam, sehingga ayam ngorok ini akan lebih cepat sembuh ya, karena kita menggunakan bahan bawang putih. Yang selanjutnya adalah daun kelor. Daun kelor ini adalah meningkatkan daya tahan tubuh, memiliki banyak gizi yang dapat berperan dalam meningkatkan daya tahan tubuh pada ayam. Ini daun kelor sehingga membantu dalam proses penyembuhan dan mencegah penyakit ya. Terus yang kedua, nutrisi pada daun kelor ini nutrisi baik yang mendukung kesehatan ayam secara keseluruhan ya, bukan hanya untuk mengatasi penyakit ngorok, tetapi daun kelor ini sangat banyak manfaatnya ya untuk ayam yang kita pelihara. Untuk caranya tadi sudah saya berikan di video ini ya, dengan cara kita tumbuk-tumbuk, kita ulek-ulek ya. Bahannya yaitu bawang putih dan kelor, kemudian kita peras-peras, kemudian kita tambah dengan tolak angin ya. Untuk dosis tolak angin itu jangan terlalu banyak ya teman-teman. Teman-teman cukup menggunakan 1/4 bungkus dari tolak angin ya, sehingga tidak terlalu panas dan ayam ini akan cepat sembuh ya. Untuk teman-teman yang tidak menggunakan tolak angin ya, teman-teman bisa membuat sendiri seperti bahan adas atau kayu manis, cengkeh, jahe, dan daun mint ya, juga ditambah dengan madu. Nah ini apabila teman-teman tidak menggunakan tolak angin ya. Kalau saya karena bahannya di sini agak sulit ya, seperti adas ini, saya menggunakan tolak angin. Jadi kombinasi bahan tersebut dipercaya dapat mengatasi seperti hanya menghilangkan lendir
pada tenggorokan ayam, sehingga ayam ini akan sehat ya. Itu ya teman-teman, jika Anda tidak menggunakan tol angin bisa menjadi bahan, bisa mencari bahan sendiri, yaitu seperti hanya daun adas, daun kayu manis, cengkeh, jahe, dan daun mint, juga ditambahkan madu. Lah ini di daerah untuk atas ini tidak ada, makanya saya menggunakan tolak angin. Untuk sebelum memberian jamu ya teman-teman, kita koroi lebih dahulu guruan tenggorokan dari ayam ini. Kita kasih minyak kayu putih, lalu kita korek-korek seperti itu dengan bulu ayam ya, agar lendir-lendir itu hilang. Seperti yang Anda saksikan ini terlalu banyak sekali ya lendirnya atau pileknya ayam ini. Kita korok-korok dengan menggunakan minyak kayu putih ya, dan ini dilakukan berulang kali agar habis ya dari lendir-lendir yang ada di tenggorokan ayam. Ini yang pengalaman yang saya lakukan dan selama ini terbukti ampuh ya. Kemudian setelah dirasa bersih, langsung kita kasihkan, kita cekokkan, yaitu ramuan tadi ya. Ini cukup 2 cekokan saja, jangan terlalu banyak, nanti akan kepanasannya, akhirnya nanti malah jadi penyakit baru. Nah, ini ya teman-teman, ya seperti itu. Dan ini yang sudah saya alami, ini ampuh 100% ya, insya Allah sembuh ayam. Kalau nanti masih 1 kali ini kurang maksimal ya, nanti bisa sore di 1 kali, pagi 1 kali ya, insya Allah ini 2 hari sudah sembuh. Mungkin cukup itu ya teman-teman untuk sharing pada kesempatan hari ini. Ada kurang lebihnya saya minta maaf. Dukung terus channel ini dengan cara like, comment, serta subscribe agar kami semangat untuk membuat video yang insya Allah bermanfaat untuk teman-teman sekalian. Akhirnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu, murah rezeki, dan salam peternak rumahan.